Kembali lagi di channel kita KBJ Team Channel. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke guys, kita mau makan mie samyang. Kini katelang po ini. Mangan mie samyang guys. Tuh ya. Bisa ramen, telon. Wah, abang toh? Tak dulu. Ini sama Enggak adekku. Tidak lap. Nek, Lumplek. Dulu ya. Lah, Ini barang les ya. kita tambahin Cek kalau barang. Ini barang. lumplek guys. Dipotong lagi. Ya. Oke. Makan mana? Lanjutkan. Coba. Oke, kita akan mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Selek berdoa sih lu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Sumpah deh. Kayak piye ngono. Ini gigitan buat pertama kalian. Udah kan? Ya wis Sama sosis kan jelas. Kayak gue juga loh dek. Berbeda. Memang ada saudara yang mirip. Ini yang ramen, guys. Di Indomaret tuh boy. Panas guys. Cangkrik. Enak guys. Kudu kalah bau. Sumpah. Enggak apa tidak lah. Lah, beduk. Panas guys. Ini rasa enak. Dulu, piye lho? Enak dek. Loh, dilon. Awak pemberanang. Kita coba sosisnya. Ini sosisnya buat gigitan pertama kalian. Ini modal 30.000 cuman untuk orang 3. Sama sosisnya. 30.000 dapat 3 sama sosis Cleansler 9.000 guys. Nang jari ini wongnya susu es nang jari ini 29 ya. Disusui 2.000 guys. Udah wangi. Iya. Kita kasih nambah kuah guys. Rangkot tisu kan. Oke guys, kita tunggu minuman Oreo. Oreo. Ada yang baru ya. Ada varian terbaru Oreo-nya yang seperti Fanta. Oh udah. Ini kata belum saya minum guys, cuma karena sumpah pada serak karuan. Aku lo mengkis dua. Ini kita lanjutkan.
Enggak. Enggak kena nak. Belum berkurang. Maju. Sumpah engkau ini main tau. Enak rek. Ada toko namanya rek. Di toko terdekat Indomaret, Alfamaret juga ada. Jangan nggak apa di sini. Tempelkan ke sini. Agak lama. Keringetan guys. Keringetan. Mandek. Oke guys, jangan lupa subscribe, ambil like. Kalau kalian like sekarang di bawah, gratis kok. Like sekarang, nanti tak lanjutin. Cepetan like. Oke. Tak hitung kalau kalian gak like. Ya udah. 1, 2, sistema 3. Wes, tak lanjut no. Juta ini. Wih, upi karet dikit deh. Karet wadau. Upi sentak guys. Rek, desain. Sumpah gak kuat. Minum dulu guys. Enak rasanya rek. Untuk minumnya hanya 500. Sumpah pedes banget, tak kuat ini. Conteknya sih. Apa tuh tadi? Juara 1. Ubi juara 1 guys. Tinggal aku karena sama pajak. Mana rambutnya? Pedas sekali guys.
Tak kuat ya kak. Nggak kuat kan aku. Kamu dulu. Aja semangat ya demi si nonton ini loh. Kalau guys, Kalau masih kayak segini guys. halo. Wangi ubi guys pacar guys. Enggak ini. Apa sih ini? Ya terus lawan. Jos, mantap. Cool loh, Nek. Ya. Wah, ini. Terusin. Ini gak diemplok ini. Emangnya aja. Derek. Emangnya. Jangan. Kata titik jangan kayak gitu. Aku sama Lupi ini guys. Yang wangi pacar. Enggak, Nek. Terus Udah. Saya wis. ya guys, subscribe guys biar pada semangat guys. Jangan lupa like. Lemot Nek. Pada lemot. Ini kompetisi gara-gara nge-like. Nge-like gara-gara kompetisi kualik guys. Nek. Oke, apa meneh sing kadhe didang-tang? Sik rek iki lho rek tak Buktine lek entek lho. Oh, entek kabeh lho. Entek. tadi saya apa jenenge Melayu nang asal kok wedi entek rek. Garek telu mang. Untung kasar rek. Pedesnya gak main-main. tenang gak gorong. Guys, komen kalau kalian mau makan apa. Nanti subscribe like wes 50-an. Kita beli pop mie black egg. Kasihan ya, Mas. Sekian guys. Jadi 50 subscribe ya. Oke, bye-bye.